Abel mau lihat di telolet. Ada nggak ya kira-kira ya? Kita tungguin yuk. No, ada yang keluarga. Ada yang keluar. Apakah itu? Barang. Puspalala. Ada buswayang teman-teman. Nah, kita lihat nih, dikasih nggak ya teloletnya ya? Kasih nggak nih? Ayo 1, 2, 3. Ada lagi teman-teman. Kira-kira dikasih nggak ya? Dikasih nggak ya? Ada lagi teman-teman. Mat, dikasih nggak ya?